بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بجميع الإخوة المتابعين ديال قناة ليكسبير مرة أخرى فيديو جديد. دائما في لاسيغي ديال لا كونتابيليتي جينيرال هادي نشوفو في هاد الفيديو واحد لانتروديكسيون على لو بيلون. نبداو بنوسيون دو بيلون. mise en situation. Le 4 avril 2018, Monsieur Omar décide de créer une épicerie qu'il appelle chez Omar. Pour la création de son entreprise, il apporte une épargne de 400 000 dirhams en espèces. Au cours du mois d'avril, il effectue les opérations suivantes. Acquérir un magasin pour 200 000 dirhams, acheter un vélomoteur pour 15 000 dirhams, acquérir des rayonnages et un comptoir pour 40 000 dirhams, constituer un stock de marchandises pour 130 000 dirhams, et par ailleurs, il décide de mettre la somme qui reste dans un compte qu'il ouvre à son nom chez une banque. Donc, le 4 avril, M. Omar قرر باش انه يحل واحد ليبيسري اللي غادي يسميها من بعد chez Omar. باش يدير لا كرياسيون تاع هاد لونتربريز، مسيو عمر جاب واحد لو كابيتال اللي خداه من ليبارن ديالو، اللي القيمه ديالو هي 400 الف درهم اون اسبيس. دونك كما كنعرفوا باش يقدر يدير هاد ليبيسري نتاعو راه خصو باش يخدم. دونك في لو موا دافريل خدا هاد الفلوس، يعني لو كابيتال اللي جابو، شرا منه لي زيليمون ولا لي زوبجي ولا يعني كاع الاشياء اللي غادي يحتاجهم باش يخدم في ديك ليبيسري اللي غادي يحلها. دونك او كور دو موا دافريل شرا واحد لو ماغازان 200 الف درهم، شرا فيلو موتور ب 15 الف درهم، شرا لي غيوناج وواحد الكونطوار ب 40 الف درهم، وكذلك دار واحد لو ستوك نتاع البضاعه نتاع المارشانديز ديالو ب 130 الف درهم. داك لو مونطون اللي بقالو من بعد ما دار كاع هاد لي زومبلوا بقات له لا ديفيرونس اونتر 400 الف درهم وهاد لا سوم هادي. دونك لو ريست دارو في لو كونت بانكير. Travail à faire: établir le bilan de l'entreprise chez Omar au 4 avril 2018. Donc le travail اللي مطلوب منا هو نديرو لو بيلون نتاع مسيو عمر في لو 4 avril 2018، يعني نهار اللي دار لوفيرتور ديال ليبيسري نتاعو. Définition de bilan. Le bilan est un état de synthèse traduisant en termes comptables d'emploi à l'actif et de ressources au passif la situation patrimoniale de l'entreprise. Donc, tout simplement, le bilan هو واحد parmi les états de synthèse prévus par le plan comptable général اللي كيمكن باش يوصف la situation patrimoniale ديال l'entreprise. C'est quoi la situation patrimoniale de l'entreprise? C'est tout simplement كاع لي زيليمون اللي عندها. جينيرالمون كنقسموا هاد لي زيليمون لزوج، لي زومبلوا و لي ريسورس. دونك لي زومبلوا اللي كيكونوا اكتيف دونك كنسميوهم اكتيف، et les ressources في le passif. Donc le passif de bilan décrit les ressources ou origines de financement en capitaux propres et capitaux d'emprunt ou dettes à la disposition de l'entreprise à la date considérée. Donc, le premier clivage dial le patrimoine de l'entreprise, c'est le passif. Le passif de bilan, هو في la colonne اللي غادي نشوفو من بعد في le bilan, la colonne تاع le passif كيكونوا فيها كاع لي ressources و l'origine de financement تاع l'entreprise. كنتلاقاو لي كابيتو بروبر، يعني الكابيتال اللي qui appartient à l'entreprise, au créateur de l'entreprise, ou là les capitaux d'emprunt, يعني دوك السلف اللي كنديروه soit من البنكة soit d'autres entités. Le deuxième clivage, c'est l'actif de bilan qui décrit les emplois économiques qui sont faits à la même date de ces capitaux, emplois en biens, en titres, en créances, etc. Donc le deuxième clivage, c'est-à-dire l'actif de bilan, هما les emplois اللي قامت بهم الشركة l'entreprise من هاد les ressources نتاعها. Le bilan
est établi à partir des comptes de situation, arrêtés à la fin de l'exercice après les écritures d'inventaire, telles que correction de valeur par amortissement et provision, ajustement pour rattachement à l'exercice et régularisation, etc. Donc le compte ou l'état de synthèse, qui est le bilan, كيفاش كان نديروا لها l'établissement. On se base sur les comptes de situation. Les comptes de situation هما les comptes نتاع la classe من la classe 1 حتى la classe 5. Donc هاد les comptes de situation comptes de résultats غادي نشرحوهم في les فيديو اللي جايين en détail باش نفهموا مزيان. ولكن من هنا خصنا نعرفوا بلا ما les comptes de situation, c'est-à-dire les comptes اللي كنستعملوهم في le bilan هما les comptes تاع la classe 1 2 3 4 و 5. La classe 6 ou 7, ce sont des comptes de résultats qui sont dans le CPC. Le Code général de la normalisation comptable retient la règle d'intangibilité du bilan, selon laquelle le bilan d'ouverture d'un exercice est le bilan de clôture de l'exercice précédent. Les soldes des comptes de bilan de clôture d'un exercice sont systématiquement repris à l'ouverture de l'exercice suivant. يعني هاد la règle de l'intangibilité du bilan كتقول لك بالما le bilan par exemple ديال واحد le bilan d'ouverture ديال l'année N plus 1 هو tout simplement le bilan de clôture ديال l'année N. يعني le bilan d'ouverture ديال واحد l'exercice comptable donné هو le bilan de clôture ديال l'exercice اللي كان قبله. Définition de passif de bilan. Le passif de bilan se situe à droite du tableau. Il représente les possibilités financières dont dispose le créateur de l'entreprise pour financer ses emplois. Donc, imagina le bilan هو واحد l'état de synthèse اللي كنديروه sous forme d'un tableau. هذا le tableau fait زوج ديال لي بارتي, زوج ديال لي كولون, واحد لا كولون نتاع l'actif, واحد la colonne نتاع le passif. Donc le passif de bilan كنتلاقاو فيه les possibilités financières, c'est-à-dire les ressources ديال l'entreprise اللي تستعملهم باش دير les emplois نتاعها. L'entreprise dispose de deux familles de ressources. نقدروا كاين بزاف نتاع la classification نتاع les ressources. نقدروا نتبازاو على هاد le point de vue, donc les ressources internes et les ressources externes. Les ressources internes هما ce sont des ressources appartenant à l'entreprise elle-même ou générées par ses activités, par exemple les capitaux propres. C'est-à-dire هما les ressources اللي كينتميو للشركة بداتها, يعني soit par exemple un capital social, soit les capitaux يعني propres en général, ou là يعني مع l'activité نتاع l'entreprise كيكونوا des ressources qui sont générées, par exemple la CAF, donc غادي نشوفوا la capacité d'autofinancement etc. donc كاين بزاف نتاع les ressources internes. Les ressources externes, ce sont des dettes, par exemple les emprunts. Définition d'actifs de bilan, les emplois. L'actif de bilan se situe à la gauche du tableau. Elle retrace les utilisations économiques des ressources dont a disposé l'entreprise. Donc, les emplois, ou l'actif de bilan, ou la colonne qui fait les emplois de الشركة. وهاد les emplois كديرهم يعني من les possibilités financières اللي عندها في le passif. Selon le type d'utilisation des ressources, deux clivages sont à distinguer. Donc, en fonction de l'utilisation de la ressource, l'entreprise peut dire l'emploi soit les immobilisations, soit les biens circulants. Les immobilisations, ce sont des emplois dans des biens durables tels que les matériels, fonds commerciaux, les locaux, etc. Donc, ce sont des biens immobiliers. اللي كتكون لا جوري d'emploi ديالهم كتكون كبيره. Les éléments dans des biens circulants tels que les stocks, banques, caisses. Donc la distinction est importante d'un point de vue comptable. خصنا نعرفوا نديروا la distinction entre les immobilisations et les éléments ديال l'actif circulant. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه من بعد في هاد لا فيديو. غادي نحاولوا نكتفيو غير بانتروداكسيون باش ما يكونش واحد لو فلو ديال لي زانفورماسيون اللي كبير. شوفوا illustration. دونك الا افترضنا كيما قلنا لو بيلون هو واحد لو طابلو, واحد ليطا دو سانتيز اللي فيه زوج ديال لي بارتي.
لا بارتي اللي هنايا كتسمى لي زومبلوا وهاد لا بارتي اللي هنايا كتسمى لي ريسورس. دونك باش نعرفوا لي زومبلوا نطرحوا هاد لا كيستيون او فا لارجون، يعني فين غادي نحطو فين غادي نستخدموا داك الفلوس اللي عندنا. باش نعرفوا لي زيليمون اللي كيكونوا في لو باسيف، لا كيستيون دو فيان لارجون، يعني منين غادي نجيب الفلوس. دونك وخص يكون عندنا ليكيليبر، لحقاش هاد لي بوسيبيليتي فينونسيير غادي نستعملوهم باش نديرو دي زومبلوا. دونك سي نيسيسيرمون il doit y avoir un équilibre. نشوفوا ابليكاسيون لو كا نتاعنا. دونك où va l'argent, c'est-à-dire les emplois نتاعنا. دونك شفنا في لا ميزون سيتوياسيون بلا ما لو مسيو عمر جاب واحد لي بارن نتاعو و دار به دي زومبلوا. دونك لا دوزيام كيسيون دو فيان لارجون، يعني منين جاو الفلوس. دونك بالنسبه لا بروميير كيسيون où va l'argent، دونك شفنا بلا ما مسيو عمر دار لاكيزيسيون ديال واحد لو ماغازان ب 200,000 درهم، كذلك فيلو موتور دو 15,000 درهم، غيوناج اي كونتوار ب 40,000 درهم، ستوك دو مارشانديز 130,000 درهم، و داك لو ريست اللي هو 400,000 درهم ناقص لا سوم حتى لهنا عطاتنا 15,000 درهم دارها في لو كونت بونكير ديالو. و في لو كوتي نتاع لي ريسورس كان عنده لي بارن ديالو اللي جابو هو كابيتال ديالو 400,000 درهم. دونك سيتوياسيون équilibré. Le total actif اللي هو 400,000 كيساوي لنا لو توتال باسيف اللي هو كذلك 400,000. دونك هاد لا ريسورس استعملها مسيو عمر في هاد لي زومبلوا هادو. دونك لوجيكمون خص يكون عندنا ليكيليبر. دونك بيلون دو لونتربريز شي عمر au 4 avril 2018. دونك هذا هو لو بيلون نتاع مسيو عمر في لو 4 افريل 2018، يعني لو بيلون ديال لوفيرتور ديال لونتربريز شي عمر. دونك في لاكتيف كنديرو لي زومبلوا نتاعنا، في لو باسيف كنديرو لي ريسورس. و لوكورونس عندنا اون سول ريسورس اللي هي لي بار نتاع مسيو عمر. ماغازان لو مونطون 200,000 درهم، فيلو موتور 15,000 درهم، غيوناج كونطوار 40,000 درهم، ستوك دو مارشانديز 130,000 درهم، بنك 15,000 درهم، لا سوم توتال 400,000 درهم، توتال اكتيف 400,000 درهم. لا ريسورس عندنا لو كابيتال نتاع مسيو عمر 400,000 درهم، دونك توتال 400,000 درهم. هذا هو لو بيلون. دونك عندنا سيتوياسيون ايكيليبري. دونك في هذا الفيديو حاولنا نديرو واحد لانتروديكسيون غير باش نفهمو شنو هو لو بيلون. نورمالمون ماشي هكا كان بريزونطيو لو بيلون، كاين دي ريغل دو فورم اي دو فون ا ريسبكتي، ولكن غير باش بوغ انترودوير هاد لو كور اون ا سامبليفيي، اختارينا هاد لو تابلو غير باش نمهدو لو بيلون لو فري بيلون كي بريفو بار لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل اللي غادي نشوفوه في لي فيديو جايين ان شاء الله.